Hallelujah. Praise the Lord. Kaito kaham bini khairokma hamzakma paiflaya. Yes. Proverbs chapter 10 verse 22 tam sujaktong. Kaito ni hamarike gnang se khlayo. Dukho bipring shaphan bara ad khlairia daleria. Hallelujah. Bobo hayo gnang khlai. Hamzak thiniwo. Tomung kahamo kokthai keplai sathiniwo. Hallelujah. Bebak thayo gnang khlayo. Kaito ni hamarike obahaise. Abuni bagino. Tabuk kemanai zat sengsani genang nada neng hamzakuk na kaito romani molbrum ni ag genang nada neng hamzakuk choice ke nin thani ose. Hallelujah. Kebang memborok tini tong thogui me khaksangi manya belai keplai ke tongi manya mungsaya mungsabe mesen jagai tongo. Hallelujah. Sakhamio mesen jagai tongo. Okay, tamo rang kriyo mesen jagai tongo. Tibo bahayo kebang ma area wa business sasaya sakri promotion ningya te obahake kebang ma thangla suklai tini wo bebak jagaono borok grei ngi mesen jagai shaitan bai kadul jagai tongo abuni bagino ang tini okok sana musungo lama tabu kaisano abo sabo male Jisu Kristo. Hallelujah. Kebo phana demand khlaya haipana kaito nini ani bagi nango nangai tongkha abuni bagi bini baithang songdari sajlano o sungsar rohorka baithang Jisu Kristo gring phaniba gring phaimani bai jeng jotono gnang khlai rejaka bebak area wo. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 8 verse 9 obun sujak tongo baithang Jisu gring phaimani bai jeng bebak gnang khlai rejaka. Hallelujah. Hallelujah. 1 Peter 2:24 tamsa Jisu Kristo ni bahan blab ke sekak zakmani bai joto ni no tam khlairka hamya hamre rejaka kaham engkha. Yes, healthy waseng genang. Hallelujah. Deitamo Jisu Kristo bai thansang ra borok ketalang unisau 2 Corinthians 5:17 no. Yes, Kristo bai thansa engai tamaka ketalangkha kesam kereikha haike nang tau boke te guri tong namusung sengsar ke sengai a leta peta a kerei a pusugya a kirima singsa a wanama aroda nang klegi tong nai haike ba Kristo bai thansangai borok ketal dang nai. Hallelujah. Haike Kristo ni bahan sekak jama ba a hamya hamro jama da ang ham kahni nang goshi phainai bojaga nake a sengsaro a tabuk phano legi lage a hamya kuplong aroda nang tong nai. Hallelujah. Kristo baithang kerei ing phaikya. Yes, kaito ni se basa goainoga sai phaikya bebak sengsani facility abo bini thani kereikha bo reject khlaijaka sabni bagai nini ani bagai te tamungkha bo kering mani bai bo belai khela sim rojak mani bai bo kokhna mani bai tamungkha nang ang ganang khlaijaka aboni bagai ojora kahamo ang norok jotono no khabasara musungu te sana musungu o keplai lama himpai sidi lama tengsano abo Jisu Kristo se o lama te him yawi ke khorok sapana o alai dano receive klai manya. Hallelujah. Alai da kuktamo Kristo no bkhabai poito khlai bukhuk bai jefru subrai hin gosiwo a borok tamo mathang jago important kuk a gnang kuk sing bobono nanghan male theiplai azat langma o gnang no sing nango. Hallelujah. Praise the Lord. Abuni bagai nini ani thaniwo nungke secure da. Yes, nang bodyguard ang jagai tongo sengsani bodyguard no sengsani sompoti no nini sompoti ang jagai belai khom jagai tongo but abo kamana jatse kamaya jat sabo abo Jisu Kristo simise o lamo himna bagai nang ready da. Hallelujah. Abuni bagai kalaisa lama belai kalaisa already sengkai to nukuni borok tabuk just goshina simise bkhabai poito klai bukhuk bai subrai hini goshina simise abuni bagai Romans chapter 10 verse 19 no sarai sijak kalaisa tamo bkhabai ke poito klainani Jisu Kristo no okna nai nini ani bagai te bini bahan sekak jama hamya hamka bo kroso kanta bujago thei kosok mano somsok nakar jaka thei kethangai basa mano kaitor mono kethangke tisaka abono bkhabai ke poito klainani te bukho baitam sanani Jisu nungani subrai obosimi question ase. Hallelujah. Praise the Lord. Abuni bagino ani khapang ta khote buksong o lama se himpaidi oborno sengnang kogo tomungna nang Jisu Kristo kri sengsaron kelak kangke belai danger tongo but nang tomung Jisu Kristo tongke security tongo chini bodyguard hisabe sorgani hazar swari se sengsani bodyguard theinai jar sorgani swari komoria jar mesani kebo maya o sorgani swari no a bodyguard nini ani bagai. Hallelujah. Psalm number 91 verse 11 okong sija kaitor sorgani hazar swari no nini ani protection ni bagai nini ani bodyguard ni bagai already rohor jakse ani otong te bebak zoro nini otong bebak zoro tongo a bodyguard a security a mathang jakmu o kaham o ketal o gnang no nang nang tom nang hongke lama kaisano Jisu Kristo. Hallelujah. Praise the Lord. Paringka ang norok joto ni bagai kaito ni yafana musungo
just ani log pray khlaidi tomuno nang Jisu Christ no nini personal savior subra hisabe nana musungo o gnango o kaplayo nang phanya musungo hangke sadi afakai to non hambai nini hamzak muni bagai nini khairuma pai flaya nini hamzak ma pai flaya nangana sike hamzaka nini songdari sajla Jisu Christ no nang ani langma rakha o subrai nang ani langma phaima bai nini thei kosok mani ban sumsong na karjaka nang kok khna mani bai ani bebak hamyarok gerikha nini pahan sekak jangmani bai bebak hamya hamre rajaka ang bokhabai ke poito khlayo nangno kothinyo mesani kathangai basanai nini bisingte ang bokathangka aboni bagai bokhabai poito khlai tini ang bokhok bai sao Jisu nangani subrai Jisu nangani subrai Jisu nangani subrai hambaya fa nini nukuni borok nini busan nang khlai namani bagai chukna hani alangma bijabo ani mungsui jaka ang te sungsane lia ang sukna hani se ang tomung ta wan sukungke sukna hanati se wan suknai nang obonu phurungo hallelujah praise the Lord thank you Alpha nang nini busa khlai namani bagai amen khasrangdi khatong thokdi nang te eranglia nang belai kai toni moklo special se kathar se kaham se majra kri se hallelujah Ephesians chapter 1 verse 4 obon sejak tongo sengsar se sanam jagya ko afron nang ang kai toni moklo bahai Jisu Christ te kathar kaham te majra kri praise the Lord kai to kaham min khairuk ma hamzak ma pai flaya